Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel teman-teman. Teman-teman, di video kali ini ada ondel-ondel pengen main ke alun-alun kota Depok teman-teman. Tapi kok di alun-alun ada Siren Head teman-teman. Nah lo gimana tuh? Nih lihat aja teman-teman videonya. Halo teman-teman, bagaimana kabarnya? Udah paling nyate belum? Waduh, nih kebetulan Aye habis nyate. Enak bener dah teman-teman. Rencananya Aye mau makan di sono no, di alun-alun. Wow. Nyobain satu dulu kali ya. Nih satenya teman-teman. Nyam, enak teman-teman. Lah, toh ada Siren Head ya teman-teman. Aduh, gimana nih? Aduh, Aye takut. Ah, kok dada-dada kemari ya? Mau ngapain tuh Siren Head ya? Mau ngapain Siren Head? Aye kagak ngerti. Ngomong yang bener ngapa? Halo, ondel-ondel, bagi dong satenya. Kemarin saya nggak dapet kupon daging ondel-ondel, jadi nggak bisa nyate deh. Lah, kesian bener, kagak dapet kupon daging. Lagian emang Siren Head doyan sate. Ya udah deh, nih, Aye kasih satenya. Dimakan tapi ya. Wah, enak nih kayaknya. Saya makan ya. Iya dah, iya, makan yang banyak ya Siren Head. Aduh, baru tahu Aye Siren Head doyan sate. Yang banyak ya, nambah. Ada lontong nih kalau mau. Kagak usah pakai lontong. Ini aja saya udah kenyang banget. Makasih banyak ya. Waduh, maaf ya keceplosan. Biasa kalau habis makan begini, mules perutnya. Makasih ya ondel-ondel. Waduh, dia kentut. Iya, sama-sama Siren Head. Dadah. Buruan dah, ntar takut keluar tuh.